Kali ini saya akan melakukan unboxing dan review mie bihunku goreng spesial. Oke, ini adalah mie bihunku goreng spesial. Ada logo halal dari Majelis Ulama Indonesia, ada BPOM-nya. Diproduksi PT 3 Pilar Sejahtera. Oke, di bagian belakangnya ada cara memasaknya. Ini. Lalu di bagian bawahnya sini ada komposisi dan informasinya lagi yang tertera. Di sini ada kode produksinya ya, dan tanggal kadaluarsanya tertera di sini. Oke, langsung saja kita unboxing untuk mengetahui isinya seperti apa. Nah, pertama yang kita dapatkan yaitu bumbu bubuk dan cabai bubuk ini mungkin. Lalu ada kecap, saus, dan minyak bumbu. Mie-nya sendiri bihunnya bentuknya seperti ini ya. Oke, akan saya kesampingkan dulu. Saya buka dulu ini bumbu bubuknya ini mungkin. Nah, ini bumbu bubuknya ya. Bumbu bubuknya, lalu ini mungkin cabai bubuk. Oh, bukan, ini bawang goreng ya ini. Bawang goreng. Lalu kecap. Ini kecapnya. Lalu ini sausnya. Nah, ini sausnya ya, sausnya. Lalu ini adalah minyak bumbunya. Nah, minyak bumbunya. Oke, akan saya masak dulu. Oke, ini adalah bihunku setelah saya masak ya. Hasilnya seperti ini ya. Bihun ya, mie bihun. Ini bihun goreng, jadi nggak ada airnya atau kuahnya. Oke, langsung saja saya coba. Rasanya biasa saja ya. Mungkin karena saya nggak terbiasa makan mie bihun seperti ini. Soalnya saya lebih sering makan mie bihun itu ketika dia dicampurkan dengan bakso. Dia sebagai bahan pelengkap bakso ya. Jadi kuah bakso terus dikasih bihun. Jadi kalau makan mie bihun seperti ini saya nggak terbiasa ya. Oke, dengan ini saya berani memberi nilai 3 bintang.